iraga ngabén-bén, mateged-tegedan sing pegel-pegel, mateged-tegedan mati, kénten. Nah, makanya punika sami dasar dwasa becik. Sakéwanten raga bisa mempergunakan yang benar. Itu, nah, itu mungkin pamekas. Engké jero mangku durusang panu dija patut tanggal kuda ngapidanang. Iraga sampunang sapuniki carané, yén iraga jagi ngamargiang pepalikan-pepalikan karya, ampunang setiap mangkin mani maporsir tenagané. Bang peluang waktu, mamah dari mungkin mangkin karya kénten, kénten carané. Itu. Kadi aturin unian, punika, mangkin kan iraga sampun tanggal 17. Jagi pacang upacara tiwa-tiwa, nika ring Kuda Paing Landep. Sampun sapunika raris malih tigang rahina tanggal 20, drika jagi pacang nglemekin maparisuda dumun, ngénten, oh, ngangkit ke segara, sadiki lagi ngangkit. Nah, nika sampun nika ngangkit sebenarnya, nah, yén rereh puja nika tuh wénten puja ngangkit, tetep ngulapin. Wenang ngulapin di segara, wenang ring Catus Pata, wenang ring Aluah, di dados wénten. Titiang istilahnya ngulapin. Nggih, niku ngulapin, nggih. Ngulapin. Padahal tetep wenang ke segara. Nah, karena logikanya, ngujang bawa anake ke segara orang ngangkit. Orang bani ngutang ke segara, niki nem utang lalu nih. Mawinan iraga sapuniki dasar bangun. Inggih Betara yang baruna, Betara pinaka penyampuan agung ring, puniki ring jagat seluruh dunia. Duaning titiang anyudang luun jero miang titiang itu Betara nyupat sané ada madan teman ayu nak kénten artiné. Sapitra pun mrika mulih. Sangkal madan wargang di sitra, swargan tu Betara, lampun mrika mulih. Sané anyudang teka lu. Nah, secara logika dados iraga wenang di segara ngulapin, wenang ring Catus Pata, wenang ring ajeng pempatan, wenang ring kayah ring ajeng pusat dalem dados nika nah luas. Patut sareng ajeng nyegara gunung. Karena nika dipelintir. Sangkal ngantuk ya, nyegara gunung puniki teh wenang iraga ngantukang Betara Tirta di segara lawan gunung. Yén ten ana segara lawan gunung, wenang ring parhyangan, wenang ring kayangan-kayangan soang-soang. Nah, kénten. Sangkal anake nyegara gunung. Nika dipelintir segapang ada nyegara gunung. Yén alih yang cara jaman imalu, nah, mangkin kan Gua Lawah liu nake. Cara jaman imalu yang ada mobil, ada jam perana ke Gua Lawah. Kan ada jalan jalan mereka. Ulang bingung jalan nika. Nah, karena bénten sebenarnya begitulah keluasan umat Hindu. Boleh secara langsung, boleh secara tidak langsung. Dengan langsung, mesti langsung mereka. Secara tidak langsung, umpama cara di pura, tukang atau di beji, di tukang ida kan. Lagi tukang Betara gitu. Apa Betara saking sangkan paran mantuk ke sangkan paran, saking wétan ke wétan, saking kidul, saking giri mantuk ke giri, saking segara ke segara, saking luar mantuk ke luar. Kénten apa nika? Ten dija wenang antuk umur pun ida. Menang keton paling raga yén kami dari Gua Lawah becik. Angkén raga bis nang Kuta, semua kali itu ngepet boleh becik gitu. Nah, raga anu dados tergantung kemampuan duéné kangge. Kénten nika paling penting kénten nggih. Dan sampun sapunika duaning iraga sampun pastika tanggal 17 September 29 mangké usan sapunika kari dudonan karya. Kénten usan jero mangku malpidan dudonan karya napi saking niki pun sampun usan riki raos niki kan bisa dugumi langsung lepas ngresikane langsung riki tanggal berarti gang rainane napi sapunapi. Duaning iraga 12 kambil. Langsung teka driki melapas resigane usi bumi. Jagi dados piatnyan. Ring tanggal 20 malih tigang rahinane. Sampun usan kénten, raris, us punika, taun niki tanggal 21, 22, puniki pas ring 22 niki tilem, drika langsung drika nganggé daun bingin. Kénten, nganggé daun bingin, punika langsung pun niki nyuluh, langsung ngempol polih waktu. Oh, niki kene polih waktu. Maju ngempol kalau drika, kénten. Aunan driki sampun. Kénten. Amung iraga kan saking iraga pitra aja kan, amung atma wedane kemanten dumun. Nggih, kénten. Ika pun ambil niki, kénten. Ane karanang kedudukan tu. Dan aku sampun sapunika jagi nancep warung, mangkin pamekas jerone, sareng jero mangku niki matetimbang. Nang udang dinang, yen bos makelo, bos makelo warunge, yen bos paak, terus paak, jerone menang. Kénten. Nah, bos anu, bos, bos makelo, bos paak. Yen iraga jagi pacang tegang daging, saking mulai ngaben tegang daging. Karena nang tegang daging itu ten keneng cuntaka. Asal kadang-kadang wénten tanggapan sapuniki. Asal suba tegang daging sing dadi boten. Tegang daging itu bebas. Tidak ada satur cuntaka. Yen sampun ngamargiang cuntaka, sampun ngulapin, berarti jero miang duene puniki ampun mantuk, mari cebel. Yen iraga dina tegang, orang iraga sebel, kita ten dadi iraga maturan pura. Ya daging dina tegang daging, tegang daging, Betara Rambut Sedana, rika tunas, Betara Sang Hyang Upa Sedana, Sang Hyang Wiswakarma, Betara Melanting, tegang daging. Itu tegang, dipun tegang, itu pang dadi mabelanja, pang iraga kénten. Nika, nah, maka durusang jeroné sareng, nggih, panglingsir sareng jero mangku, jero mangku timbang, malih pidan nika. Puniki wénten, pun kan sampun pasti kan 17. Upacara ngrurat tanggal 29 jeroné sampun ngrasang nika kita. Nggih. Yang tiang ngiring Ida Pranda kan malih pidan jagi terus nami dong jeroné nang nggih. Nggih, durusang pun malih jero nggih. Inggih. Inggih, suksma Ratu Pranda Gedé. Nah, sané mangkin kadi atur titiang iwau, menawi ta wénten jero mangkun titiang taler panglingsir sané durung kapikayun ring sajeroning napi pangandikan Pedanda Gedé, durusang mangkin wéntenin panganika utawi atur. Atur ring Pranda Gedé mantuka ring daging paheman utawi daging tetujon nedunang Pranda Gedé. Pamekas kapertama, suéca mangda ngwinanang ring sajeroning aran, wau raris bantang utawi pitakén sané jagi katakénang ring Pranda Gedé. Inggih, matur suksma. Om Swastiastu. Om Swastiastu. Mapitang lugra titiang ring Ratu Singgih Dana Istri, ping kalih taler ring Dana Gedé sapunika. Sadurungé titiang nglungsur pangampura, sapisan titiang ngaturang suksmaning manah mantuka ring pasuécan Ratu Singgih Pedanda Suryan titiang makakalih puniki sampun suéca Iratu nedunin micayang panganika ring sajeroning panglungsur nyaman-nyaman titiang sareng sami. Menawi titiang nénten ja ngaturang antuk wasta sapunika, menawi Palungguh Pedanda kekalih puniki sampun wikan ring wastan titiang sapunika. Sané mangkin malih apisan nglungsur pangampura ring Ratu Singgih Pedanda, ring dija penur titiang madué nyama rahina sané mangkin, puniki sampun nglintangin paheman dadia sapunika Palungguh Pedanda. Ring sajeroning napi sané kanikayang ring titiang madué pianak ngénter parikrama iwau, ring dija galah sané mangkin sujatinipun, puniki sampun kasikian, daging paheman, sampun kasikian daging paheman dadia, jagi mapanglungsur ring Ratu Singgih Pedanda puniki sareng kalih, Pedanda Istri yadin Pedanda Gedé, sané marupa panglungsur inti saking dadia rahina sané mangkin, siki ngeninin padéwasan. Padéwasan puniki, yén ten iwang antuk titiang aturang ring Palungguh Pedanda, mangda sapisan rahina sané mangkin putus Palungguh Pedanda sané micayang ring rahina napi puniki, titiang nyaman-nyaman titiang sareng sami jagi ngamargiang upacara atiwa-tiwa ngraris upacara atma wedana. Sané mangkin Palungguh Pedanda mangda micayang. Sané kaping kalih, puniki antuk sukat piadnyan. Sukat piadnyan puniki taler pateh rahina sané mangkin lungsurina ring titiang madué nyama sareng sami ring Palungguh Pedanda, mangda Palungguh Pedanda mapaica sukat rahina sané mangkin. Mung titiang sareng mangku-mangkun titiang ritatkala sampun galah jagi nglaksanayang punika puput kamargiang ring jero mangku. Sakéwanten sukat Palungguh Pedanda sané lungsurina rahina sané mangkin. Sané kaping tiga, puniki jagi taler panglungsure ring Palungguh Pedanda, inggih punika dudonan utawi éédan upacara. Saking ngawit upacara atiwa-tiwa, ngraris upacara atma wedana. Nah, puniki panglungsur titiang madué nyama sareng sami dalam artian puniki ring padadian sapunika, mangda rahina sané mangkin prasida yén wantah nénten kapiambeng ring kayun Palungguh Pedanda, mangda Palungguh Pedanda mapaica puniki rahina sané mangkin. Padéwasan, sukat piadnyan, sareng éédan upacara. Nah, menawi sané siosan, sané sampun lungsura ring titiang madué nyama sané wau ngeninin antuk tingkatan upacara napi luiripun menawi sampun lungsur titiang pangandikan Palungguh Pedanda. Ring sampun raris Palungguh Pedanda puput mapaica tigang wilahan panglungsur puniki, wau jagi kangkat, jagi wénten panglungsur soang-soang. Wau jagi kangkat wénten panglungsur soang-soang, asapunika kasumanggeman titiang ring sangkepan dadi. Nah, antuk punika, nglungsur pangampura malih apisan ring Ratu singgih Pedanda yén wantah nénten iwang pangiring titiang, atur titiang ring linggih Pedanda. Naweg rahina sané mangkin tigang wilahan panglungsur puniki mangda pastika sampun putus ring rahina sané mangkin kalungsur ring titiang madué nyama sareng sami. Inggih asapunika atur pamiteges titiang ring Ratu Palungguh Pedanda antuk makakirang atur pangiring titiang, titiang nglungsur pangampura, galah aturang titiang ring pangénter parikrama pamekas jagi nglanturang panglungsur ring Palungguh Pedanda. Matur suksma. Suksma Pak Wijana, titiang langsung niki, becik nika. Duaning napi wastané malih sepisan, malih sampun malih nganggo puniki, terutama sané mangkin kan jagi nancep warung, kénten warung. Yén ngerah puniki bulan Juli, bulan Juli, Agustus, September. Menawi bulan Juli terlalu dekat, itu terlalu panjang. Kalau bulan Juli. Bulan Juli wénten kekalih, tanggal 4 sareng tanggal 8. Mungkin nancep warung. 4 tanggal 8. Yén ngerah iraga Sukra tanggal 4 ya becik. Hari Sukra tanggal 4 Juli. Awit nancep warung. Nggih. Nggih. Nika Sukra paling Natal. Tanggal 4 becik. Nggih. Tanggal 4 nika becik awidia nika. Nggih. Nggih. Nika tanggal becik tanggal 4. Nah, sampun sapunika raris tanggal 4 kan wanang waktu mungkin bisa nika kan sepisan ngarya. Nah, yén ngerahang pamargi ring purnama. Purnama tanggal 8 Agustus, pas. Kira-kira satu bulan itu puput. Nggih, 8 Agustus, purnama becik. Malih hari Sukra Guru, malih itu becik. Nggih. Kan, punika bulan Agustus purnama Sekasa. Nggih. Karo, purnama Karo, bulan Agustus purnama Karo, Karo. Sasih Karo, bulan Agustus. Nggih. Sasih Karo. Nggih. Sampun kénten. Nah, sampun sapunika niki jagi negtegang daging. Niki tanggal 31 hari Minggu becik. Negtegang daging. Mangkin lalu, kan mangkin yén rika bersetuju tanggal 31, jagi negtegang daging, sedereng negtegang daging, daging niki upacara tiwa-tiwa dumun. Sampun kénten tanggal 29, tanggal 29 Agustus puniki nunas jatu sari sedana. Utama driki ring Kahyangan Désa, ring Betara Puseh Dalem, nah punika ring sareng Betara Ulun Suwi. Nggih. Nah, punika sampun sapunika, raris punika sané ring Pura Dalem pengukuran kotreng ngotrang piung tanggal 29. Sampun sapunika tanggal 30 wau ke Pura Dalem. Wengi. Nika nunas jatu sari sedana, nunas pangemet karya, nunas panolak baya, nunas pangaradan senana, nunas pamatuh, pangasih, pamaripurna. Tanggal 30 wengi. Jagi ngadegang, nunas Sri, ngadegang Ida Betara Sri Suci, Betara Sri Merta rika. Tanggal 30 wengi. Sampun sapunika tanggal 31 wau ngadegang daging. Duaning semut sedulur. Tuh. Nggih. Kali semut sedulur rika. Saking tanggal 29 sampai tanggal 31 kantun semut sedulur. Nggih. Nggih. Sampun, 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 sampun mencatat. Sampun, sampun nyatet, sampun, ya. Sampun. Ya. Kan umpama ring nancep warung, kan sedurung nancep warung kan kita mau bersih-bersih dulu. Nggih. Tapi nenten nganggen bersih-bersih umpamanya. Puniki, sapuniki. Yén sedurung iraga nancep warung, kan ngarya dumun napi wasana, mabersih, umpamanya ngaturang piuning, dumun ring pura. Ngéten, tuang sampun ngawitin, nang jero mangku durusang ngaturang Betara Leluhur kawitane. Amun sapunika nénten lempas nunas lingga ring Ida Sang Hyang Wiswakarma. Sang Hyang Wiswakarma, Déwi Wastu, Déwi Luwih, Déwi Pradnya, Déwi Karya, Sang Hyang Upasedana. Nunas ring Betara duané inggih durung jagi nancep warung, jagi sampun nika, sampun sapunika, rarisang ring tatkalané nancep warung sampun pastika ring tanggal 4 Juli. Jeroné mrika sampunang dumun jam karya. Sampun sapunika genahang praboté dumun sami. Kumpulang. Makaris, anu tuasana punika caru siap putih tulis asiki. Nggih. Mrika, lamun sapunika daging sangat cucuk. Praboté genahang dumun rika, bantenin dumun praboté tunasang lingga ring Sang Hyang Wiswakarma. Déwi Wastu, Déwi Luwih, Déwi Pradnya, Déwi Karya, Sang Hyang Upasedana. Duaning raga nyongcong tanah kan nyidang tangan, pasti ngangge linggis. Metektekan pasti ngangge belakas. Ngéten, pasti ngangge prabot ngragaji nika dumun. Karena dia berjasa. Iraga menghormatilah, nah Ida ngelingganin Sang Hyang Wiswakarma. Sampun usan sapunika raris, caru nika pendem, rika genahin rika. Ring genahin warung punika jagi pendem, karya pendem rika, sampun sapunika wau makarya nggih. Punika makarya nika, nika sapunika nggih. Nyén jero mangku nika ngenang. Nggih. Inggih, sukat piadnyan dumun sané piling riin, usan punika malih pidan jagi nyukat. Tapi jagi nyukat kan sedurung puniki menawi. Sampun bersih, Pak. Nggih, sampun bersih niku mangkin nyukat piadnyan mangkin. Kan kak mari patoh. Kan niku. Kan tiang ngaran niku jagi sapunapi buat anu, jagi buat DNA niku ngari sapunapi jagi anu kene. Kan tiang kan tahu nggih, Mas Bidang nggih. Nanti bulan Juni kan rahang. Nyukat nggih tiang kan tiang di tiang rauh karena patok. Patok, meteran, sareng benang, sareng tepung. Langsung patok misalnya, langsung patok nika pengukuran. Oke. Oke, rekam. Oke. Nyukatnya nyidang bulan Juni, yén bulan Juni terlalu jauh nyukatnan. Nyukat manten? Kan Juli, kan Juli ampun mulai nancep tanggal 4. Nggih. Tanggal 10, nyukat ogen tanggal 10. Pas niki purnama niki luung. Nggih, purnamane pang polih waktu. Nggih. Anggara Pon Merakih, Anggara pas purnama luung. Merakih lan sauku, Anggara Pon Merakih tanggal 10 Juni. 10 Juni. Nyukat nggih. Nggih, nyanan disampai punika kan kene sedeng becika kan purnama. Ten, mangkin ten. Kurang, sampun ya anu, niku jagi ring anu, jagi ring mati kenten nggih. Ring tanggal 10 duaning pas purnama, kan jero niki maturan niki istri napi nang canang, napi pang muspa rika sareng niki istri kenten. Nika nggih. Ke tanggal 10 Juni. Nggih. 10 Juni nyukat niki nggih. Buka. Arang. Niki tanggal 10, pas Ratu Purnama. Oke, ampun itu. Oke. Nah, ini kan kalau sekarang pas rainan kan malih Purnama. Oke. Tanggal ini kan ampun. Tanggal 4 nancep warung. Ampun, oke. Oke, lagi. Tanggal 4 nancep warung, pilingan kari siap-siap putih. Oke. Itu tanggal 4, tanggal 16 pas tanggal 8 Agustus, pas, ya, ya, ampun. Bapan. Sampun wénten. Jatuh ring désa tanggal 29. Sampun wénten ke Dalem tanggal 30. Ini. Ini kan atur di Mangku Dalem lagi. Karena biasa belum ini. Tanggal 31 nang tegang daging, daging. Tegang daging. Dan tegang daging tanggal 17, cara asli dulu, makanya lu mesti tanggal, berarti raga nunas ke Dalem kan tanggal 14 nigang rainan. Kan, nigang rainan pun pas pedang itu 14 September. Nunas ke Pura Dalem, nunas Jero Miange, langsung lapin. Oke. Lapin. Sampun ke tanggal 14 sampun. Sampun. Sampun kénten tanggal 16, tanggal ngaskara napi kajeng ngalih napi ngemani yang ngaskara pangapusang, atau pinjangan ngaskara tanggal 16. Ngaskara. Nggih. Nggih. Kita nika pun tanggal 17 puncak karya. Nggih. Nah, nika kan puncak karya napi raga lamun tanggal 17, kéngkén iraga napi lakar mupeti, napi lakar narpana. Lamun iraga mupeti, ten si narpana, langsung ke sétra. Lamun misi narpana bin semengan itu ten sing mupeti wasane. Narpana pun wau margi sétra. Saking pamekas taun riki perkembangan ini kata nggih. Nggih, nggih. Nggih, sampun tanggal 20. 20 ngelemekin. Nggih. Nggih, ngelemekin. Nggih. Nggih. Suruh ngelemekin, suruh ngelemekin. Sampun kénten langsung melaspas. Nggih, Resigana, wisuda bumi. Tanggal 20 pisan. Nggih, niki nguas ngari Sunari tanggal 19. 19 ngari Sunari. 19 ngari Sunari nggih. Langsung pun munggah jam 8 sampun dhuwur ngomong pelapas. Nggih, yén pelapas betén iki kan bakal penjak ben kan. Itu cara gawe sanggah, masa betén pelapas pasti munggah dulu. Dan, nggih, 19 ngari Sunari. Nggih, sampai ke tanggal 20 ampun pun pelapas sigana wisuda bumi. Langsung ngangkit ke segara. Nggih, pelapas sigana langsung ngangkit ke segara. Aku dia tiang hari Sunari. Lima. Nggih, nenem ya, itu kan di tiang lima di tuyane ngasiti. Nggih, nenem. Nggih. Pun, apa itu? Tanggal 20 pun. Mangkin tanggal 22, itu di kilometer punika langsung ngangge tahun pingin. Tanggal 22. Ngangge tahun pingin. Pun. Nggih, ngangge tahun pingin. Dan tanggal 22 di Tilem pas ke hari Soma. Soma anu, Soma paing ukir, pas langsung cek itu. Nggih, nggih, ngopi dingin. Sampun kénten mangkin tanggal, niki langsung ampun kénten niki nyuluh daun pingin tanggal 23. Nyuluh daun pingin tanggal 23. Kan nyidayang kita pisan ya, bangun malam pada bisa cukup kok. Tanggal 24, 25 ngajeng ngempol. Nah, mangkin lagi nyurat tamu, tidak naik dulu nih, nanti ini yang lain, nah, tapi méjangan. Empol malu, maksud empol aja dulu mari nyurat nama. Dan mangkin tiang lagi kan mangkin napi tiang rainan, jagi ambil. Napi sapunapi? Yén iraga jagi tiang rainan, hari Jumat rara tanggal 26 niki nyurat nama. Langsung tanggal 27 atau 28 metatah, atis. Kan? Ampun. Oke. Tanggal ampun nika, tanggal bulan nika 23, jangan tanggal 23 nika. 24, 25. 23, 23 nyuluh. Nggih. 24, 25, ampun nika ngajum ngempol. Nggih. Tanggal 26, nyurat nama. Oh. Nggih, ampun. Ampun. Sampun kénten tanggal 27 metatah. Atatis. Kan tuang bawa tanggal 29 harus. 29. Tatah dogén. Antasan nika tadi, itu ke tadi. Berarti kan 27 bang mati malang kok dapat persiapan ke. Tak niki anu pada niki pun niki. Tanggal niki metatah. Sore niki nggih. Niki. Nah, pegatan tanggal 28 niki. Tanggal 28 mau pada semeng. Pada semeng tanggal 28. Nggih. Kan? Nggih, sum pada nika langsung pun pada semeng kan langsung mari walungan nanti. Pun tanggal 28. Nggih. Tanggal 29 puncak karya. Langsung atatis mututang kok. Pun, pun. Ampun kénten satu dua tanggal 2, nika tanggal 2 Oktober ngelemekin. Nggih. Tanggal 2 Oktober ngelemekin. Ngelemekin. Tigang rainane ngelemekin. Nah, sampun kénten ngelemekin puniki kan langsung jadi langsung kan tuganin. Nah, tanggal ini kan langsung permanten nganyut napi sapunapi. Dan maksudnya tanggal 29, tuane nika manene dadi nganyut. Tuane kajeng. Tanggal 30. Nggih, sampun sud, sampun sud niki tanggal 30 nganyut niki. Langsung teka di Segara, langsung ngulapin. Ngulapin. Terus ngulapin. Tanggal 30 nganyut. Nggih, sampun, sampun. Pun, nggih. Pun. Sampun kénten tanggal 2. Nah, niki langsung ngulapin niki masih 30 tanggal itu ngulapin. Sampun, sampun, tanggal 30. 30 nganyut langsung ngulapin, pun. Nggih. Nggih, sampun raris tanggal 2 langsung ke napi je ke soang-soang niki, dumun. Tanggal 2 ini kan ampun sang. Lagi mantu ke soang-soang napi dumun lagi kéngkén. Nyimpang malih pidan yén jaga nyidang tegang. Niki, ngulapin. Alah, makasih. Nggih. Kéngkén. Patut. Nggih. Mic-nya anu, Pak, merekam soalnya. Nggih. Pangkuli nyimpangang meluncur miangin di jang dewane niki. Nggih, dados, dados. Niki kenapi nampun meragan jangga pun suci? Dados. Awinan tanggal nika pun nganu, tanggal kalihe puniki kan nglemekin. Usan nglemekin langsung ke soang-soang pun dados. Nyimpang pekarangan langsung pun genang dija patut dipiasan dija genang dumun atau ring anune. Ring rong buane kuate petenan pulang peluran. Nggih, soang-soang. Sampun kénten malih pidan nyidang iraga lakar pamili langsung teglingitang. Malih kumpul siki mentek langsung di Pura Panjenengan atas siki. Kénten ke ben pidan orian nika kénten nika kan belakangan. Kurang teglingitang malih raga jagi punika jagi malih ke soang-soang kan malih nika ulah pambe nika malih meragan soang-soang. Jero miang, mangkin sampun jagi pasang jagi ngiring perkara kawitan. Nika ngiring mangkin mantuk ngiring titiang ke Pura Panjenengan. Kénten ngulapin di mrika langsung. Tang, nggih, napi nih? Tanggal 2. Tanggal 2 raga nika, napi nika lakar, anu, iso nglorosin sing raga gunung, napi kan biasane kan lakar ngenteg linggihane raga gunung langsung mati yang sakit. Sedurung nglinggihan, kan? Nggih, sering linggihang. Duaning nak mungkin ada yang linggihang niki to. Nggih, sedurung linggihang. Sering linggihang jaga gunung malu pidan. Jaga gunung langsung mati yang sakit to. Bayang pada akan dinentekang. Nggih, malu ngajar-ajar. Karena di kita mantap belum sama. Malu pidan dari rencana kan jero merencanakan malih. Sareng semeton pidan cang nentegang. Cang kita selanjutnya malih pun mula pambe malih. Nggih, dija malih buat malih dudukan malih jagi dija patut tanggal kuda ke besake jagi matian dija patut ke pedarman jero nika pun nika. Ajar-ajar nggih kan. Malih ngarah waktu. Nggih. Maksudnya langsung pengantukan kerja pisan. Iki kan lagi ngalih ada bulan tanggal kuda anu nih. Nah, niki Betara Tirta kan tanggal ampun niki kan ampun tanggal niki ampun dia nyidang Betara Tirta niki tanggal 23 nih. Tanggal 23 apa nika? Napi nika? Nggih, langsung nur Betara Tirta pun lagi. Dini ngangkit ke sekarang tanggal kuda? Tanggal kuda, tanggal 20 kan? Tanggal 20, tanggal 20 aja, tanggal 20 langsung, langsung nur Betara Tirta segara. Ke pisan. Langsung ngangkit, langsung nur Betara Tirta ngayat dija ke mrika. Gunung Agung, Lempuyang, Gunung Agung, sakit, mrika pun segara. Nggih. Abang mrika, yén iraga di Kahyangan Désa harus langsung. Ten dados teka mriki pun bangga niki. Semengané ada patut dija, patut dija, kita 20 ke. Kita niki kan sudah pun langsung segara terakhir segara. Nggih. Koréné. Nggih. Semengané pun niki di Kahyangan Désa nggih, dia patut dija, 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 nggih. Tanggal 20 mesti. Nggih. Ampun. Ampun, sampun. Nggih. Puspalingga, yén jeroning 12 dasa, ada 24. Lingga dadua, sanggih dadua. Sanggih kalih, lingga kalih. Yén 20. Pokoknya tambah empat. Oh, empat. Empat tambah. Lingga kalih lah, sanggih kalih. Puspalinggané puniki, napi puspalinggané munggah ka dukur napi? Linggané, karena lingga Inggih. Ana lingga lanang, lingga istri itu kan tentangnya pesengan. Nggih. Ana sapuniki logikanya. Dados siki. Lingga lanang, lingga istri iki nggih. Sira menawi kan lukure ini malu kan tawang sengane. Nggih, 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 nggih. Ayunan tedun teng iki lingga lanang, lingga istri. Nggih. Sebut kan anak. Ana iki man tedun teng lingga lanang, lingga istri kan. Pak ini dadu. Sanggih. Sanggih iki nyampe cature iki. Jadi tangan malu cawan. Papat. Nggih, awalnya lingga iki kalih lingga lanang, lingga istri. Pan sira uning lalu kur nyuwuningan pesengane riyin. Ayunan tedun ngasihin parisedana jagi pacang matiang upacara laku dana. Niki nih, yang niki nih benane bubure. Dan karena itu punya panjang. Inggih, antuk panglungsur sampun, panglungsur Betara Tirta, tumekas sampun dudonan, antuk ngantukang Betara Tirta. Ngantukang Betara Tirta niki pun di tanggal anu nih. Tanggal nika? Tanggal 2 Oktober nih. 2 Oktober. Ngelemekin ya. Langsung nika penglemekin, langsung ngantukang Betara Tirta. Nggih. Pateh puspalingga sareng puspa sekahe niku mabakan alur kan? Nah, pateh. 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 Oh, pateh. Nah. Pateh bisa kalih ya. Nggih, mabakan alur. Coba kalih. Angin lain kalih. Nyanan ini raga nene jerone puniki, yen bangun akeh, tergantung atihe. Kan, yen mau bukan kan satan itu satan coba. Ini istri pada ada yang papa, ini lanang ada yang papa. Iya, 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 iya. Ada yang pilih itu macam-macam. Karena sesekah ini kan ngirim itu kan soang-soang istri jemak gitu buat dulu istri. Inggih. Ratu Pranda, Mas Lubro dumun nika benjangan kan pastika taler jagi Pranda tedun ngenikain. Ring sajeroning teknis punika pastika pungkuran namung mangkin nunas dumun gambaran besarnya, ten sapunika bagannya dumun titiang. Sampun inunyan kapaica, yan ten iwang antuk duasa, tur maning sukat sampun ring napi wasane nika, ancer-ancer jagi ngarya sukat, ten sapunika, sapunika taler ring pamargi dudonan. Pastika yan pet prade titiang sampun puput ring pengurus jagi tunas print, sapunika taler jagi parek ring Ratu Pranda, menawi ta wenten paweh utawi sane siosan, pastika jagi lungsur malih ring Ratu Pranda, ten sapunika. Nah, sane mangkin menawi ta nika pangandikan Pranda sane durung wiadin wenten kajangkepan, durusang dumun Ratu Pranda wenten nang pangandika. Sane mangkin kan sapuniki, puniki kan sampun pastika iraga punya perencanaan pasti nggih. Berarti nanti ya puniki madeg dari jam pura niki kan tadi mangkin wangde kita terus sisip iraga kan kawitan jerone. Mangkin siki jeroné panglingsir panitia karya, iringang karya panitia karya khusus. Panitia karya mulai urusan itu bubar panitia karya. Mangkin yén panglingsir ini tetap kuat sebagai pengayom. Mangkin ngarih panitia karya wasané. Sampun makarya panitia karya, seksi wasané lagi makarya sini bertanggung jawab. Di bidang napi, bidang itu perlengkapan itu harus buat seksi. Sampun sapunika membuat puniki sané mawasta RABK, Rancangan Anggaran Biaya Karya. Aku udah ngonyang suci, aku udah pejati, aku udah bebangkit, aku udah prasdasina, aku udah sibakan. Panggil aku uning gambaran, yén walungan bébék aku udah, yén siap aku udah, kucit aku udah. Nyan carané raga buat RABK, Rancangan Anggaran Biaya, nika cara di babi, yén suci cara di kabsek di kuda. Kunang cangap cara raga meli, cara raga meli, artinya raga cara raga biaya kuda ngonyang jeroné kan ngari umpamané. Yén umpamané di 100.000 atau 80.000 kali sekian. Suci juga udah bisa kali sekian. Ampunang tanpa ulam niki dumun. Nyanan aku keten bébék. Aku udah ngonyang bébék, yén ngonyang bébék 300. Tengah yén bébék 50 tali penekang 70.000. Kenapa naikkan 70? Meli bébék 15 bisa mati nang kutus, bisa nenek 20.000 pakai nutupi yang mati. Mangkita cara buat RAB. Yén taluhé 3.000, penekang 5.000, meli taluh nang tangkrai nika, belah bisa berat nika, 2.000 pakai nutupi. Kénten memang carané. Anunya kénten, mun siapé 25.000, penekang 35. Meli siap bak keranjang bisa mati nang kutus, bisa dasa kénten. Itu pakai nutupi kénten. Memang nggih, sampun nggih, gitu, maaf malungan. Nah, yang pamit sira dumadak jeroné pang kicén rejeki. Madué usaha rejeki, mapunia jeroné dekat-dekat. Tiang pun maturan kambing, tiang maturan siap, suruh tekan biaya turun. Makanya kita buat gambaran pang uning. Yén ten iraga membuat RAPK, aku udah siap undangannya. Kan uningnya. Nah, makanya perlu membuat RAPK. Nggih. Buat gambaran itu kan. Nika mawinan iraga nika perlu membuat RAPK. Urusan jero karya. Kan uring cara niki aku udah anu niki kan itu pertimbangan sareng sarati banten. Sarati banten, ngatur niki peran istri, ida anggen lingga, sapa kepinake lingga tapini, amula pedane dadi lingga tapini. Kabeh antuk sarati. Ke sarati, sarati banten gitu. Aku kembali yang uli alih uli ngaben cak ngeros doken. Sampai niki dari awal nunggu latihan. Usang gitu nggih. Ampun, nggih. Pendek mbok menika pun sampun-sampun nika makarya seksi, sampun durusang pun makarya. Ajak semetone matimbang. Karena itunya bisa kadang-kadang satu orang bisa menjadi seksi tiga, tetelu dados. Bagian polah. Lamun dereng gantine molahan, ampun kene, bah. Iraga wonten gantine man molahan, sing ada kan molahan, pula sampunang. Bantulah semetone yang lain. Oh, kalau yang satu niku berarti ten jalan itu gagal semua kan terlambat. Ampunang jero harus bantu. Enten, ampun gantone molahan, mauna bertanggung jawab patut napi siapa yang talenan. Jero bagian seksi perlengkapan iki basa-basa malih kali rajang hebat. Dija niki nah enten talenan gitu. Kan berarti ada bertanggung jawab. Kalau tidak buat seksi, nyata kalau rika, waduh karena hebat, marah paling gini ngalih. Nah, niki logika carane. Nggih. Ya, siki terang. Yang umpama ring pedanan punika, malah pedanan jadi pujuk. Ring pedanan ten nang roras ten. Ten. Pedanan makarya, nggih. Kari pedanan lanang. Nggih. Pedanan punika ya rereh pamargi nggih pang jerone uning. Ngarya pedanan bungkul wasane ne sekepat. Yen raga nganggon kalpataru punika nak ulang tahun negara nika. Waktu merdeka tahun 45 supaya senang rakyatnya. Iraga nemadan pedanan pang uning iraga tidak boleh menyusahkan orang. Dengan tulus ikhlas raga medana punia, betara lah yang dewan dulu medana punia. Kalau andai kata jatuh dari sana berarti cacat karen ragane. Itu artinya pang uning. Dadi raga nganggon kalpataru kalau nepang ya gigis, ampunang yang di sini lengis. Berarti raga kan, raga kone medana punia, kalau susah banget. Dengan harusnya. Nika kenten sebenarnya kena ulang tahun negara nika. Tapi karena nika diikuti. Seolah-olah kelet kan. Nika artinya kelet berarti nggak tulus namanya. Kenten ya ini. Harus nganggon sekepat. Di sekepatin. Ini misi banten dandanan di apet-apet nika megantung prabot sari, prabot tunun, prabot tunun teh cacak sini nak nunun makin kaos, baju kaos apa sih. Yen pan ada nang titiang pun menjadi mapunia, jagi namplok dasa tali menarik nika. Tapi jerone ten dadi nunas. Jerone mapunia boleh telepang di kantong, berarti ten punia wasane. Harus orang luar. Pilih nggih. Semua nggih. Sang nggih nggih. Jangan pastika ngelungsur ring Ratu Pranda antuk mari punika. Inggih, sapunika Nyaman-nyaman titiang pangandikan Ratu Pranda ngeninin siki nunyan ring sajeroning padewasan. Pastika sampun ring pangabenan ring tanggal 17 September antuk atma wedana Antuk atma wedana punika ring tanggal 29 September, naler, September. Sapunika taler ring sukat, sukat payadnyan sampun jagi kakaryanin yén ten iwang antuk ring bulan Juni. Juni. Sadurung punika pastika wénten pamargi-pamargi sadurung sukat menawi mabersih nika kan niki pastika nika ring intern. Antuk sing dudonan napi sané kapanika ring pedanda sané nunyan Ratu Pranda Gedé, pastika jagi diketik niki sampun kapaica pangenika inunyan édan-édan pamargi titiang kawantunin antuk sekretaris diketik ulang lantar kasobiahang ring semeton nyama. Nah, raris sané mangkin riantukan inunyan sampun pitakén saking Pak Wijana, ngeninin antuk sané siosan saking nyaman titiang wénten saur jagi katakénang malih utawi kaaturang ring Ratu Pranda, durus dumun panawita ring sajeroning siosan ring pitakén sané nunyan, pamekas dudonan, édan, lan sukat. Nggih, nika durusang dumun, menawita wénten malih durusang tiang aturin galah. Nggih, Jero Mangku Bakti, nggih, durus. Om Swastiastu. Ratu Pranda, sané dahat titiang, titiang, taler Gusti Semeton sareng sami, sareng titiang. Nunyan sampun kapiragi antuk titiang indik padewasan makaluir édan-édan punika. Nanging titiang lobayang atur malih ring Palungguh Pranda. Dumadak Pranda suéca, rauh ring griya, dan yang penting titiang jagi parak, titiang dué adi. Punika polih ulang wénten lalat. Kedik-kedik menawi nika picayang ring parekané Wayan nika sapunika. Nanti kan repot. Coba ya manah titiang mangda prasidayang pramangkin nanti langsung gambar becik sampun. Nah, mangkin inunyan tiang piragi pidabdab ring sampun jagi nyimpangang ka suang-suang paumahan. Raris jagi wénten acara nglinggihan, sapunika pidan nika jagi kajadwalang ring semetoné, kaseriuk sareng semetoné. Punika polih galah manut kawéntenan situasi kondisi sapunika. Nah, mangkin puniki titiang matur ring Palungguh Pranda manglungsur. Puniki dumun kadi titiang ature wau non ring Palungguh Pranda. Titiang iriki dumun ngamarginin mung ring paiketan perkumpulan kelompok. Mangkin astungkara puniki mrasidayang atiwa-tiwa ngawedana kinenggulan masal. Titiang secara pribadi puniki ngaturang suksma ring semetone. Napi awinan sapunika, puniki niki mangda nglantur punika manah parekan sareng sami. Nah, sane mangkin sane lungsurang titiang ring Palungguh Pranda, ritatkalaning jagi nglinggiang ring pura kawitan pura paibon sapunika dumun. Niki titiang polih sampun ngamarginin. Sane marginin titiang taler para krama sareng sane iring titiang. Ané marginin titiang taun 79 kadi atur titiang wau punika pangrorasan. Wus punika wénten nyegara gunung. Kadi pangandikan Palungguh Pedanda. Raris punika nangkilang rauh ka Besakih Dalem Puri, makaluir punika. Nah, daweg punika titiang niki penyakit kasenengkaonan déwék titiang niki né jagi aturang. Dadosné daweg punika manahang titiang nglungsur paican pangandikan Pedanda lepas, Pedanda lingsir. Baléran, balér gedé kita mau Pedanda. Ya, sama. Ida sampun mapaica, nanging daweg nika titiang durung jangkep kamanah antuk titiang, nanging Pedanda dados punika, yén manah titiang wénten pamargi sapunika. Minab situasi antuk kawéntenan daweg nika. Awinanné taun 90, 92, 1992, kamanah antuk titiang, antuk tambeté I Buta, matakén mriki mrika antuk seneng wau, awinanné titiang malih. Yan baosang punika majar-ajar dados. Nanging sumertin né margin makna sané margiang titiang taun 92 punika wantah nangkilang majauman ring pura-pura sad kahyangan. Sané margiang. Nah, mangkin jagi kamargiang kocap sapunika. Kan sapunika, ampun Ki Gong wau. Nah, raris, daweg punika wénten malih sané durung terjangkau antuk titiang, antuk kawéntenan. Awinanné wénten salah tunggil pura sané nénten terjangkau antuk titiang taun 92. Taun 2012, 2012, malih tiang ka Biahbara, jarné titiang matur ring Pedanda lepas, rakan dulu, Pedanda istri, indik jagi majauman ring Lempuyang Luur. Nah, manabagia daweg punika wénten amatra paican suung, prasida titiang mamargiang punika. Pedanda lingsir, pedanda rakan, pedanda istri. Sang Lugra, abot nuhun. Menika titiang matur, Pedanda, sapunapi puniki, napi kakapedados titiang? Duaning kamanah antuk titiang puniki maresek saking sué. Ataun tiang mamanah punika, awinan Pedanda lingsir ngendika dados dadi. Awi titiang mamarginin. Nah, raris, warsa 2012, punika ring daweg majauman ring Bukit Lempuyang, ring Lempuyang Luur, titiang ngraris iriki wénten kabayan, kapancabaya titiang ring Abian. Titiang duwé umah kekalih. Punika rebahin kelapa. Umah titiang kekalih keni kelapa, wit kelapa. Malih titiang bingung apa yang terjadi, dija tiang kirang. Durung tiang mamarginin kuda kangin. Tapi wau ring manah manten, matur ring Pedanda sampun. Nah, raris, wus sapunika titiang paling antuk tambeté. Sagati titiang buta ngoboi gajah. Yan gamel buntutipun kaduski. Yan gamel kupingnya lumbang, sampun meresek. Kebingungan. Nah, akhirnya wénten pamargi pamahayu sané wénten panggihin. Titiang wénten ngendikain. Raris titiang ring rauhé punika pangendikan dané antuk palingé, tambeté. Raris sadurung jagi nglinggayang sakadi atur titiang wau, titiang ngamargiang panilapatian ring jaba iriki. Duaning sapunika parimanah titiang, titiang durung uning. Napi makna penilepatian titiang durung uning. Napi sumber sastra ring maosang nika titiang durung uning. Nah, akhirnya titiang olih sumber. Olih sumber. Matur, disangkan pedanda lepas. Minab pedanda istri. Kantun éling daweg nika, daweg nika pedanda katuran nem-nem. Pedanda sedekan sirep daweg nika titiang parek. Oh, né ya bakti. Pedanda ngandika, "Nem-nem to. Bakti kéné." Nah, titiang, sapunapi ya jagi matur. Nah, ngaturang né nunian penilepatian. Nah, raris pedanda ngandika sapuniki, titiang lugra, titiang, ya, ngandika nika. Nah, kocap pedanda durung manggihin indik punika. Duaning titiang éling, wénten bisama patut titiang ring griya kawat. Ya sapunapi sejarahné wénten lontar nggih bisama. Titiang tetep nglungsur ring Ida Pedanda, ring aturan budaya titiang. Nah, dadosné titiang kepicen lamun pemangku lakar pelaksanaan dadi wanda bapa déréng nggih. Nah, raris titiang ngamargiang sané ngenikain punika wénten sumber sané kepica, terus tiang melajahin makna sumber napi nika, nah, awinannya daweg nika tiang nglaksanayang labda karya, astungkara mamargi sidaning don lancar. Tan wénten kapiambeng. Rauh ka Bukit Kangin, rauh daging Nilapati. Nah, ring jeroan, karena pedanda lingsir sampun ngandika nénten ring jaba, banget nglungsur titiang ring pedanda gedé. Titiang tan lempas, karena éling, tau ngelinggih pedanda. Titiang sampun tukang hébat, né walaupun awak, ya. Nah, lungsur titiang, titiang nglungkayang lungsur suku itu pedanda tedun, awinannya pedanda lingsir tedun jam 12. Karena nem-nem katuran. Jam 12 pedanda sekiling. Rauh ka pura, nah, nika mati nih. Nah, mangkin punika né lungsuran titiang, ritatkalané titiang jagi ring sampun ataki-taki, ring usan nyimpangang punika mula kabéh jagi nglinggiang ring pura. Nah, punika jagi lungsur titiang ring pura sapunapi punika. Nggih, kadi punika dumun titiang ngaturang ring Palungguh Pedanda Bantang. Nanging duaning punika né ngawinang titiang marasa seger, kados mangkin sidang tiang kantun idup. Daweg nika dua tiga kali aturang titiang manggihin japaran sapuniki, bahin sapunika, hampir buduh 6 sasih nang. Ring seperti nak buduh, nah mangkin tiang kantun nyidang tiang gaang-gaang kadi mangkin. Manahé jagi ngamarginin punika. Boya ngirangin, ngawuwuhin. Kadi punika tiang suksma, maka kirang atur titiang atur basa. Awegang titiang, titiang. Taler semeton sareng sami. Inggih, kadi punika puputang titiang antuk. Suksma.